Sko að því að Selma, þú ert nú í Idol stjörnuleit svona eina af þessum nýju dómurum og það svona komið í beina útsendingu núna og þá fyrir svona með að koma meira líf og fjör í dómarana líka sem var náttúrulega keppendur að þá tók ég saman hérna sko örstutt að lagabúta frá Simma og Jóa því þeir eru nú meðir í Idol og þeir eru alltaf búið til einhver lög og svona og sniðu að texta og kannski eitthvað svona sem í gangi í þjóðfélaginu ég ætla að byggja ykkur eiginlega bæðum að svona gefa þeim kannski svona bara eilitla umsögn og hérna kemur til dæmis já, fyrsti búturinn, skulum heyra þetta Ég alveg edru og keiri alla daga Ég var bara borgarstjóri rúmlega 200 daga 200 daga Þannig þeir sérst með lagi 200 daga sko, þannig þeir að syngja um borgarstjóra Hvernig finnst þetta hérna? Þetta var daldið eins og tveir kristir hamstrar Fyrir þið, hvað segir við? Svolítið, ég samanlega, en maður tekur alltaf viljan fyrir verkið þeirra, þeir eru hlut, sko Það svolítið, svo er annað hérna, sungum Davíð bara síðustu helgi Já, eini sannig kóngu, hvað segja það? Þetta voru tveir kristir hamstrar á styrm. Já, heilega. Þeir eru að fara svolítið upp í einhverju háa tóna sem kannski ráði ekki alveg við eitthvað. Nei. Það líka gott að tala þetta við ykkur af því að ég veit að þið getur bæðið farið mjög hátt upp í tókstíganum. En svo hérna aðeins svona læri nótunum, sko. Mér þykir það leitt þó þið hinda byr feitt Ég kann bara að kaupa og selja Hvaða rödd er þetta hjá Simma? Þetta er, hann er nákvæmlega svona, þetta er svo smá eins og sög bara Já. Með svona þannig tóni röddinni Þetta var nú skömminni skára, samt eitthvað svo glata því að þú var svo hjáróma Já Þetta var í lokinni þetta, meisa feis Að meisa feis í óeirðum er alveg nöð Og kemur það? Já, þetta var Jói. Það var svo belja henni lokin. Þetta var gaman aðeim. Meisa feis. Já, en þetta var fannst minn briljant húkur að meisa feis. Sko, textan því hefða með ræðislega, hann kannski svona, já, vantar að lítið björða. Já, þeir eru betri í því, en það er bara að halda sér fyrir það að vera kinnar og svo. Já,